Tanba volume konflitu iha postu Dom Aleixo hahú redús, nune'e komandu transfere fali komandante Alex Samurai ba Unidade Espesiál Polísia. Rotasaun servisu ba eis-komandante Eskuadra Dom Aleixo ne'e realiza iha Eskuadra PNTL Dom Aleixo, Aimutin, Dili, tersa-feira, loron 3 fulan Dezembru tinan 2024. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes hateten, rotasaun servisu ne'e la'ós buat foun ba membru Polísia Nasionál Timor-Leste, ida-ne'e normál no bazeia ba orden komandu nian. No liuhusi rotasaun servisu ba eis-komandante Eskuadra Dom Aleixo ne'e, bele garante estabilidade ida ke di'ak liu iha públiku. Bazeia ba orientasaun orden komandu, orden komandu jerál, halo transferénsia ba komandante Eskuadra Dom Aleixo ba fali fatin sira. Ohin ita realiza serimónia entrega de servisu husi komandante eskuadra sesante ba komandante eskuadra interinu. Ha'u atu dehan de'it katak transferénsia, mudansa ne'e iha situasaun normál ne'ebé maka la'o iha instituisaun PNTL. Ita hotu-hotu kumpre orden komandu. Kuandu orden komandu dehan halo transferénsia, ita prontu para ezekuta. Tanba ne'e mak ha'u dehan transferénsia ne'e situasaun ida normál, baibain. Ne'ebé maka la'o iha instituisaun PNTL. Ne'e mak ohin ami realiza entrega de servisu husi komandante tuan ba komandante foun, atu nune'e komandante foun, eskuadra interinu foun, nia bele halo servisu ho responsabilidade. Ne'ebé maka fiar ne'ebé mak fó ba nia, nia tenke halo servisu ho responsabilidade, halo nia knaar, nia misaun para lidera eskuadra Dom Aleixo ne'e, para atu nune'e bele atendimentu di'ak liu ba iha ita-nia povu iha terrenu. Enkuantu Komandante Unidade Espesiál Polísia, Superintendente Polísia Damião Correia hateten, Komandante Alex Samurai bá fali UEP hodi hala'o servisu seluk ne'ebé mak hein hela nia, no Komandu UEP fó benvindu ba nia, tanba bele fila fali ona ba ninia knua. Ha'u hakarak hatete katak buat ne'e normál. Imi hotu hatene, tanba ami na'in-rua komandante unidade atu ba iha komandante munisípiu Dili. Ami rua agora hamutuk ba imi sira-ne'e, la'ós foun ba iha kapitál Dili. Imi na'in hira tuur ha'u-nia oin, imi mak ne'e nafatin. Mas ha'u la to'o ne'ebé. Ba fronteira, ba Oekusi Suai, ba to'o iha Bobonaro, ba iha munisípiu. Agora, mai fali unidade. Sei, nia bá aprezenta an, ha'u dehan benvindu ba ita. Ó la'ós foun ba unidade, ó la'ós foun ba iha kapitál Dili. Komandante munisípiu mak ne'e, bainhira kuandu nia bá asume kargu unidade espesiál nia ofisiál ne'ebé sai, ou seja, além bainhira komandante munisípiu Dili mak ne'e, sai komandante unidade espesiál, nomeia sira-nia razaun iha fatin ida-ne'e, Dom Aleixo, Alex Samurai ba iha Cristo Rei, depois Johnny sai husi ne'e, ba ne'ebé fila fali ba iha unidade. Agora, Alex Samurai ne'ebá sempre bolu Lek, Lek, ó mai fali, ó mai fali iha fatin ida-ne'e. Mas nia mai Dom Aleixo. Agora daudaun, ó sei nia aprezenta ba fali unidade espesiál. Benvindu ba ita. Servisu la'ós foun ba ita. Entretantu, eis-komandante Eskuadra Dom Aleixo, Inspetór Polísia Alex Samurai afirma, halo rotasaun servisu ne'e buat normál ida. Hanesan Polísia Nasionál Timor-Leste, orden transferénsia ne'e mai ha'u, é normál. Ba instituisaun Estadu nian, funsionáriu, instituisaun militár i polísia, ba transformasaun, transferénsia ba fali unidade UEP, ne'e akontese duni iha dia 2, atu despaxu ne'ebé mak Sua Exelénsia Komandante Jerál atu mai, ha'u prontu eskuta orden ne'e, fila fali ba UEP, hodi nune'e kontinua fali servisu, nune'e espesiál polísia. Portantu, ba tinan barak mós iha eskuadra, iha departamentu. durante tempu tinan rua, tinan tolu liu hamutuk, desde komesa servisu ne'e, mai iha Aleixo. Ita konsege servisu hamutuk, parte hotu, husi servisu hamutuk ho autoridade lokál sira, tantu iha superiór sira, ne'ebé maka ohin tempu ona para atu fila fali ba Unidade Espesiál Polísia, ha'u-nia baze, servisu ne'e, desde ha'u tama polísia, ha'u-nia formasaun ne'e mai husi Unidade Espesiál Polísia, iha Polísia Espesiál. Iha fatin hanesan, Komandante Eskuadra Dom Aleixo interinu, Inspetór Polísia Domingos Pinto, prontu ezekuta orden husi komandu, hodi hala'o servisu iha terrenu hamutuk ho membru sira. Hodi membrus Dom Aleixo sira-nia nasaun, hakarak hato'o ami-nia obrigadu no agradese wa'in ba komandante eskuadra anteriór ne'ebé servisu hamutuk ho ami, i gia ami durante tinan rua resin. I ami sente tebes ita-boot nia di'ak no domin mai ami. Domin no di'ak ida-ne'e sei sai motivasaun boot ida mai ami, atu nune'e ami bele bá la'o tuir hodi kontinua servisu la'o ba oin, no bele sai servidór ida ne'ebé di'ak liu. Iha tinan rua liu, buat di'ak barak no buat balu ne'ebé halo komandante ladún kontente, maka dala ruma iha servisu balu komandante orienta ami atu lalais, tanba komandante ema ida ne'ebé mai husi unidade espesiál ne'ebé tenke atende buat ida ho rápidu, maibé dala ruma ami tarde. Iha mudansa ida-ne'e, halo ami hotu laran taridu, maibé hanesan ita hotu hatene katak vida polísia liuliu nivel ofisiais ne'e mak hanesan ne'e. Ohin mós iha fatin ida, aban mós iha fatin seluk. I ami fiar katak komandu liuhusi Sua Exelénsia Komandante Jerál iha jestaun ida ne'ebé di'ak liu hodi koloka nia ema sira ba iha fatin ne'ebé nia fihir, hodi nune'e bele eleva servisu di'ak liu. Konfiansa ida-ne'e la mihis Satán mihis. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.